Hallo agus fáilte go podchrúlaí achas. Fáilte ará seo a bhfuile nuiste an dú ha chuide gin gomásáirte cáilrim ha mi a bhí eola chore fat gríise caniste a chu dhéanaan sin bheit sin háasta gíimsachaí bedéine chéile bhheil an fáilte bhór a chuúd is Anne Mhàrtainn. Hallo! Hi Gwen, Ciamar how? Ha gléibh ha chomá go bhfuil cáilrinne dú. Nuiste, mus táisi sin éh na scéalach go módas na teachgadach an a hacad. Fe ge uásach má clín sin éiad cuasa ha héin, agus go díadh cimid a hánig cúsa do ggólam Gàidhlig agus sichas. Okay, well, rúcaig is thucamí an na bhachtarnis, san dhéland céannach. Chaimí go bunscoilach rochbhreach, agus an nuair sin go artscoil for strí, agus na gaach mín scóil chaimí gurí go crochí orstan, agus rein mí céim B.Ed Honours in hen, ha mí smíocha grém bliana acinne I chiad bliana a reinin B.Ed Honours tro olheistra chlúi. Agus ag iomadh in an crochí orstan, dhéime tú Gàidhlig a dhéanamh mar elective, so bheith tuairteachcha an núneach at hain ar son bic an déasacha go dhéanamh ar son a bhí gopar an feughlam tra bhíanana Gàidhlig, sé Boyd Robeston agus Chrissy Bannerman na tutors a bhacha man hin. Agus nuair sin na chéimnich mí chaimí go scoil a bhíáin an inis ar son an dábhlíonna próbí acha man hin. Agus sé clasicéir se cóig a bhacham ana hin leatha fiúir hain anna. Agus sé sin for an de háisiich mí an na feughlam tra bhíanana Gàidhlig. Seil sin. Well, a hadó Isacm héanaar seo gus fa chin gadit agus go hiantach fa mí brúni me fiúr agus thuirtíise. Ó! Agus bheit díadach lán bhádaigh orst agus dú a teacher a bead a bhíh héin agus a carit Jenny. Agus chuoinehí gosáirte ar project mi dúin tí mas má chuoine agus sína. Ní rinne heiche. Fa eiche go miniteach dé bheit siúréis. An nílas min sé an cúinem ar mór a miúnium project agus bheit mí dúrcha fiach na cúinecha gur an dráasta sé an teacher taich úsachaí a bhacin ag an námid fírenach leis an héimes éitsesan agus fé dúrcha fiach na pic an stiùireadh go thuirt gás mí na teacher ág gáracht gon chiol sa míacham agus thuirte rúm chusánach deanna seo sé rút go má tífrite a hán. Agus ha mís muidecha sé bhaid tífrite agus cuiteach cha cúinem fiús dathir hain nar a hachar mi rééis ag aichen an parent, ha mís muidecha gon chu réú chéistearm chusán ítear ha si bh deanna seo. Ach apar spór se bhacin bheit sin a lorach slí tíh ó síine go alapa agus tífar rutan ar son díoch fiachin drí eòlais a chuúir na scolarin agus daimh a dhéanamh étar mi hín fet hín a mís muinecha. Agus go dead stú rein daifan van iad thoiseach na tríoch hair buí a thuirsteir luch gíimsaí agus sulí go de stice éigeise ar Jeffar overin ach gosáirte go raibh difriiste agus go raibh blán spárs agus Jenna cíneoch go na daifan sin na connections go raibh sin acad dú hín agus na scolarin acad. Tá mi barach na cíneoch hair a léit bhuaí a thuirsteid luch gíimsaí an nuair sin agus bicin bliana chin an a bham a fiúr sa ciú as a scóil cha can mi gú ile mun bbliana. Nuiste Dé as joy bhí an na scoil a bhíon cá deachú? Well, as joy ó a bhí an na scoil a bhíáin, chaimí nuair na hílmí rás gan nílan bheit mí géirí tíileach agus thuair mí chom tíileach gurí go bunscoil for strí ar secondment ar san bliana agus bheit clás a hin gá acham ana hin, dúsan as a chlás, bheit trí clásicin in sa gá ag an námad, dúsan am gach clás mi hín agus siúna ní gáil agus mébí tunna deanna na trí clásicin agus ó bheith chomá chóirteirúm gomór agus nuair sin ar bheith secondment na sin déisial bheit míor seán fuúrach as an dílan choromí géiríol ráisií inis. So hánig an job a seo náirst as skippe taiiciúsachaí agus well nu eòlais a bhacamsa ar taiiciúsachaí sé
gís na fírin an na scoil bhíáin an teich go thuair mí hín bhó teacher an teichún sa chi mé héime féitis an inimach mar há na hin ach aní ní go fí tuh na Gàidhlig. Agus is seir se cúteach go gas an gása agus smuinich mí am hín well, Oké, fiach mé hiit mé steir an na hoprach seo, agus rein mín grach thuair mín job, agus cennámad is mise in nuintse a skippe teichún sa chi éice bheith Gàidhlig, so leis sin, as in heachcin, tron in heachcin, bha mi dul gurige chule scóil Gàidhlig as in Nílan agus cúteach gan floch. So aperuse gur siúil acham. Perúsa na éarmails a chuideachadh. So bha was a thula scóil Gàidhlig iad in Nílan le teichúnsaí de scólaran. Dé bhfuil beachcha ar cihíad scólar a bheith sin as an teachca. I mean, how stocha fiochin cúntas na cheann nisteach stocha ciú si scóiltin Gàidhlig hacket? Ja, mis mé gur seach gan si an a seach scóiltin agus buianan ag gaman vi goper stoketíach le leanamh a tuair teich de leanamh le héin, ag gaman an ile bha mi goper choí buianan a cuiine go mas a floch vi buianan móra acham stoch seachnar na ochnar sa bhuian. Ag gaman an ile bha mi jenne mar chan de team teaching quality teacher, jenne sto a lís an scríveig agus a tuair teich an a hin. So tóir tífar seirsigh in Jerutan agus bheith cho fémal gása, bha mi háast cho áca gnámad, agus get a bheith mise an hin son teich áthirtí gaibhsan, bheit as an cúteach a tuair teich gása. Son híne dul steike scáil agus híne fécinn, wow, right, seo mar a thusa deannig I lís an seo, is hín sa nuair na tuairt sin go go scáil ile sa rá, chuna mí seo, Jamieún seo iachin. Agus a mis mé ceint a ráisiir, dúnsigh mí an thuamh sa gnámad. A mis ménig a féingat hí na ha misc nó féin codm hí a raseirt a misc teacher in ile agus clásic in rútstocha nach chiil go bíhananta an inatan Gàidhlig goharit an na scír an imimeach ach cho bearstoch sa hanna codm a nniusa hí ha sin na a ha sin cála. Haach am héon díirech bh hí fríhiigh na Hollandí as sa scultin. Hí me se an tuavis, Jiffer practice, Jiffer haspaníon, Jiffer dáin nniusa hí. Howard imime go thuirsteir cho buanachil sa bhaid agus cho cúteachil sa bhaid go taon agus an prátas a hí nach déh dúlanach a bharach géad an siúil ar cíteach déis hí na jouí a bheith sin sarh. Charáis nó mí díisví an jouí tó siostran an chlách deach de thuúlan dúnte a bhór. Ha mí smuinnig is tócha rud a bheittócha déréh mi join bhá ferige stoch nach rá féin tíit go leor. Ilisad vi de dolán vi de doke janne lésan tors teich de scholars vi gruten de dolke ma vi de nurs na ferige ganjil meer raasje na sé an seach in ile. Vi laat alle weer diochnige stoge an a kut de skolchen was doke PSA aan jannig bekan jenne nusorse rut a mis kuur dois na leichen ver nach romi aan ach an kut de skolchen gar sin nachke so vi de stoke e ferige a stoke bekan ro ate an itar gach lísan. So cha bheith déanana go nurs stocha i behela a gaman. A mis mé stocha sin ruút is dire mé join. mí dal láach a cúteach a mí swinich go mar sin na ha sa lá an cúteach. Dé go fáta sa bhah siúil ar féich in Nílan gon na scultin a fríhiigh na scultin Gàidhlig. Rein mi sin ha mi smuineach a mi smuineach go mi dhéanamh stocha a chula scáil ar son stocha mu choig bliana gus an druúcha an darna leanana bhacham agus an nuair sin bhacús an go. Agus chaimi sias as na huairin acham. Agus an nuair sin gaharich gróichin bha mi goper páist úne ach bha mi cúteach dul bha mi dul go scultin ceanna tuainnilen agus bha mi dul go scultin Gàidhlig agus cúteach go scultin Beurla bha mi dul a rár seis bha mi dul go scul bhí kirimid. Agus bheit sin fémal cúteach an an dóid díireach a féchcin an tuh ile dhéanana an grách agus a fécinn críis bheith colach an an Beurla cúteach. Go dére agus dé bheit buala garst.
bheit choramach cumas a dhéanamh itar dá hearsa ímsachaigh foghlam. Ilas ag go seo rud a bhil arm sé go bhfuil na hún dulítas an. Hanil dulítas an tífrite itar Gàidhlig is Beurla. Uan an bituine is muine gestóchar ó sé Gàidhlig is carach go bhfuil dulítas ag leanamh. Wel, mar a chunna me sé, chanin sa sin ítear, chanin sa, ma ha dulítas dul bhí ag leanamh, het dul bhí achcha, chané chanan is carach. Agus mís muine gur sin nach chuteach a bhí a gopartúh na Beurla sa féchcin sin, gur é nu seirse ruútan a bheit mí curtaichgrís an hen. Sin go bhaith intineach. Bech go bhaith intineach é sin. Niste, as jooi hí luútacha as na huair an acha agus háasta cumul taich ach le bhéscacha géit ealaiste agus stocha nach rá siúil cearschodána stocha. Dé hachar an nuair na lia dúmsaí acha tain. Wel, yn nuair ha mis minic gur mi chafór fichad bliana an hen, a janig dirach is siúil, cena tú in lan, a janig taich úsachi. Sa nuair sin, hwyr mi coram y gol yr as gan y chlas da las yn heachgin. An yn bwnsgol forstri, so gaf mi yn coram y sin, scha mi ras gan y chlas, agus chorst sin rhwm gwmôr. Agus ha mi yn nisio a groich yn yr ahrach bic yn y bharrachd, agus ha mi nisio yn heofra fil mi yn y bwnsgol Gàidhlig forstri, ha mi yn nisio 3 lá, cwmlar i clas y hyn, ha mi ras fod na hosich mi, cwmlar i clas y hyn, agus haast y jan y lá taich sych chi yn y hion yn forstri. Girach yn forstri yn nisio, hanyo mi siúl itcher. Glíceart. A sin ma, a mas i gawrig, ach ha mi haast y giúntra yn y chwlw dwnia, hanyo mi y feichgin, mar u hyn, agus wyni'r canad jes yn ylan, a mi giúntra yn y chwlw dwnia hies yn hyn. Agus sin nula ha gat dhéon ein cuiteach chaide chicks a bhí man sin. So a bhfuil smúneige go é na tráían an iad a láin bhucií ha sin na ha carta dúsa le na dúine bice na hat úr as a dachi agus a tíisteach an scáil. Dé iad agus cruán. Ha mi smúneige go é, han njoin vike y corsterum. Ha mi smúneige, hiú erstas chol lua hies yn hyn. Lysad, in cawn bic yn hechgen yn hat y togail a chanan, schiú na aperstyn na tîan, sa Gàidhlig y chyn yr erst. Agus cúteach an na hel, a he choffi mal gonsa, na fioin vike a sin echgin, son give me, idea va, okay, ha usa strí beekstokke a togail skillen líteris, agus an nuair nat ille acum, ha mi cumal súlore, agus bhfuil a féimachar bic an taiche bharrach, agus at hat a glóasa tron a scol hí mi a bhfuil at a dhéanana gairstas, a bhfuil at féimach háastar bic an taich, ach he cho ma a bhí gan féchgin i tine rörst, agus a Gàidhlig ach i tine rörst, a skill a lévi ach i tine rörst, agus ha mi suúach fyr a bhfuil mi a corsturum gomór an draste. Sin ma. Ha mi dá lecht ha a léisige go hiú an fás a ha sin as an join vike ha íontach agus ha cho lue a bhí tíon bh neonnig go dích as a thuúladáid nó neonnig go ciad stocha. Ha sáiriste a bhí clúinte agus féich cin thula céim a ha iad san na gáil. An úne go má garid hiú Jeffar chomór agus go háid fó thuh ha urit tín isteach acusin is go Gàidhlig forstrí ag cíide chofiilente mustícha go clás a hún. A cha méisce acah cuiteach agus sé sulimi na de hiún na nioin vike nu cha an tuahasacha an fás bó an iad a láin bhuci a sin. He gur talachas na a chrían a chéil go bhfuil a togail bic an canan agus go bhfuil a déanana gairstas. Díach sin. Son ag gaman an haus muine go óma chréach, a le a gúsach sían a chu nuair sin hetían agus he chos nó éting. Mar a ha mi gradi na hollanich nu a hica tucin chud erpsa as a frósés. Sin rud. Úne, fé mar sin. Ha mis muine gur an sin fer rom is a cho forstanach is siúil tíimichail tífar scoiltin agus a féchcin. Wel ha clas a hún as a scola seo, hat tíad a colach is an clas ha seo as a scóil ile, lis acet, haníl chula dúine féin sin, agus bheit sin na chuide go bhór gása a bhí féchcin, díirech mar a hat a tine rörst an an dífaráitinan. Ig sin a chóirtrum gomór miúne bhí siúil.
Bha mi wandragach na bha mi brin dút na batáis nuair sin na bha sinne a stúi sin bha mi smuoineach éiad cho cutramach sa bhíige bhí bríar messian cumid a ha sinne go dhéanamh a sa Gàidhlig. Agus go déad sé cuspur go cutramach a hain donna Hollaní fellmhíid den cuteach. So bheit ge má a bhí gimsach I bhuat tain agus fud de chuút eòlais éit ar seo. Cumid aus ar déalacuite seanna blianaichin. Gása agus ha míad rilí tíireach a brún miún an dóis a réon mise ach má ha smúnecha go bhfuil dúlíotas ag leanamh. Ha mí smúnecha go ré rutas cutramiche suringa dhéanamh sé stát. Stát agus céint agus smúneach réid dé ha chu drug ar am seo. Iné nach le a togail a chanan, iné nach le a léh nach le lévagach go tinna réirst, dé hain. Chanin an háiseach a chiaadrút chanin Jan cíneach go bhfuil a freircach go cears go leor. Jan cíneach go bhfuil a chláisnach go cears go leor. Ha mí smúneach uan heis ní lémas déis a táiseach ar messian na dhéanamh agus I ddíochnach go miún na rutan siimplí ha sin. Ach heice má fémal sin éineachchas a rád. Mar nach il speachlan na díore, mar nach il dulítas an chláisnach gacha, oké, so in nise dé hain, dé ha chuir dragorst. A mí smúneach rutas cutramiche thuh na Gàidhlig agus ruta bhís chuir dragar duine sé stocha, nar hat smúneach stocha bhfuil dulítas sáirite mar dyslexia ar leanamh. Agus he caran diréh a bhí deannig na standardized assessments mar a chana tú ar scas, maníú ráráhat chanaú frikirst chanaú scóir cearst féim tú chans a horst gaibh a chanan a hocal. Níl sin a rá nach chéú deanna mésig, how deannig mésig new irimal, mésig ac héin, bhfuil deannig mésig ar na fuimin singalte achcha, bhfuil deannig mésig ar na fachlan cumanta achcha, feiamach for a bhélat, cur plán ar dói, bí go má foscailte rí parentan sin a chanin cuiteach, bríon rí parentan go má lua gus nach bí surprise sa mían. A mí smúneach gur sin a bhólainn agus nuair sin céimean an bice a fiachan ní ddíireach bicer bhíc ruta na horste réirst agus a féicin get a chanin ina heol chachanin go bhfuil mí a cleachcha na standardized assessment stocha gus an bí leanamh stocha in an clasa cóig agus a sin an dóid a dul an náí a stiúide go géhúir Dyslexia Scotland miún early identification. A chanéal sin a rá nach chéal sin a féicin agus a deannig an identification go bhfuil dúlíotas an achcha agus há sin you chud an taich a stoi ach féime tú cúteach díireach chom a horst gaibh as a Gàidhlig I ursta sa dhéanamh chanin. Níl sem bhil sinna deanna cíal a níl me faoin ursta na hen gosair nach chéal. Níl mé ra dean mésig deanna mésig ac héin ach nabi an cús cafach deannig na standardized assessments chanin. Agus bhí ddíireach go dhéanamh salir rí parentan how a máchu go bhfuil dúlíotas ag leanamh, how chud is stoi taich agus sé seir a holistic approach sin a hacked ach in seirte label me sé rutig mar dyslexia haun chanil si an dal hin machchas a frés. It's mar gan tú an Beurla general good teaching practice how dul dhéanana cuú agus as a bhúnscoil ha mí smúneach háisne deanana sin ha leanamh acin agus san for a bhfuil seirte standardized assessments na méisianna sin fémal mistéad gan artscoil. Ach sé tíireach a bhí brúin rí parentan miúin agus bhí foscailte miúin agus i gcín sé gaibh chursánna how deanach rutan as an dói sa bhilú an deanach. Sinna deanna cíal? Ó Céad ha agus ha mí suine ha príomh fingin agat a sin stat nabi an cafach agus van iad thoiseach a mis sem málaigh gunna bhí an cafach a bhí léim go leorich an léhí nó bhí léim le d'irt gun clann a bhí cínteach as na fuimen achcha. Cha ricat na hún ían ag an ún ús sa ricas as sa Beurla. As an jelas me bhfuil an teachgar sin salir go leor. Gan na hula duine stocha. Stocha nach chéal agus sé bhí misnachil go leor stát.
agus mis mé stocha an duine táiseach agus úr, mar nach chéileh cíneach, féinnig do chuideach, brúin rí chuideach, bí teacher éile sa scóil còmhradh, stocha, an scóiltin be stocha tíireach inan, ach íor cáirle, agus brúin rí duine miún ruúta na chutar a gorst. Brúd i chéile. Nuair sin ha mí smúine. Gása, sé sin, fan de dúsig me sin thuamhas a bhí céad ar teacher níile, a bhí brúin rí teacher níile, agus bha mí chó fórstanach ina hen, an bha mí cúnecha rís nuair de sár teacherin for a romí dultí michiil na scóiltin. Daar sé héin Gwen, hachar mi rís na a bheith opar an feulam ápa. Ilas agad, fa mi díirech an nuí táisicha mit dal fara stóri an ach, fa mi díirech an nuí táisicha as an opar, agus bha inspection achga in na scóil for strí, agus bha dachar rán, a djanig an inspection, agus hachar mi rís na hen, nuí vi, cúnecha rís mar farant in na scóil a bhí ein. An nuair sin big an víos in na stiùireadh, bha inspection as a floch, agus bha dachar rán. Agus i ríist bheit sin còmhradh bheith tuairst go me chéasnacha ach go tuairst stiùireadh go ag nu nám. In ceann míos na gaile bha inspectionach gan na sléites, cóbhagnach dachar. Ó anna bhach. An cáirle san cúteacha go thuca gá. Bus na brúine seo rud bic ó chin garid, agus is stiúí sin thuairmí agus sé sgas dachar a thuairmí cuireadh go lúchairt Buckingham ar son awards vacha ar son excellence in education, agus hachar mí sé bhainrí, agus hachar mí an príomh sa Philip, agus sé díirech ar sgas go mí mí go a trúasach dachar rúmar chun bheith cabhór go a lenta, tí mí na scóiltin. Well, ha ísacin nach chaun an over sin na thuúrú sin níteach van feed jo opper innvalta how de VGN fa blianachin an na fellm Gàidhlig. Is goharit fo húf feumalachdan teich gevarach, agus a bhí mar frickerst ga cáirs nach gníile agus le chails gan sin son úne chomód. A thug an stáí talachas na chríe na de chuilda mí sin Dad, Jay? Sorry, lífa mi hí an ma norma young an ma dunacha as a floch gaun agus teacher ile in niis agus bheith chom ma an chora me sin ein cho spórsal. Ach sin ag é fiús an na hill cha vín sa bio as is na teacher an ha gobar cálarum. Siad san thuirst go an haich mar nach il mi cíneach cha mi féinach cha mi háasta féinach agus heis ní gúsach a bh cacha chéile. Go go sin. Rud is fémal go háid in a súil na Gàidhlig son how dirif. I mean, féime sin ateach how dirif bhí i gúnsacha ganna crétar an bic seo mar i bhríine sa can an ile nach chéil achcha ag an hai. Féimi go bhfuil no chan féimi ísacin go bhfuil dadamh agus hanna céalichin sin mar an céal ha étarinne mar ha an céal a dainú le imimeneach haar na blianachin sin chócútramach an na cháirs nach gúsachí agus go bhfuil ísacha go nuringucht well ba dul a fón a hocail a chan fón de láthánach postí agus a bhí gra hai. Ach postí? Díadach a bhí. Sin rud, ó chin garid lis agad buin sin díomhú ar Facebook Gaelic Medium teachers page hanna hen a bheit cára agad dul an hen agus dúine brúine rasir arst miún fellm Gaelic agus Garrison agus rein mis de comment big miún Garrison a bheit mis cleachcaig agus thuair mi teachgarach na gabh teacher an ile an na cáirlichan ile a féinach miún na Garrison hesin agus sé sin na chanin mi hiú mi lévste rút mar sin fear an touchrí duine ha chola duine Johnach de chuteach hanil duine a géri gin biú strí laat heen or son ha cuiine in uleg chod dit heeft a hain er a houtáisiach an hoiseach hou ferige mar nach ví er sian ag gamanan agus ag gamanan ile ha me gannis mi wel shot dit even nu wel drug a communie Janne be seo wel shotel wie ik kent maar nach mis an go goúséir gan je sinnne ha níir fan miljoen Janne ha san miljoen scholar a ha agus ma ha rutigin nach a kur drug orst ha kuútje nach an de hen I bhir cúteach nó teich ar choiricin nach chuút. Tá dúna cúteach in goíirih. Ba an cádagat tu an dúcu imir uach chin inseach agus fa hín go leintain agus smúneché bheith an jéspit seo má ar atas.
Lusige mar bhuiin gomanna smáach a dhelasam cumid a dhéana sin an grách gearrig agus a thula cáile ach sé deo dhéspet a bheith ann ach sé i dtíiste mí smíine hí páirse sin sé misneach chuideach a bhí tucailt acu agus go bhfuil de bheach sa cears go cuiteach sa ha a ná neach. Ké. Na bí écolort brúneach féinnig kiisten. Yeah. Nuiste seo a dul chum snog ha cartam glan. I mean nuiste smíine hí réit dé ile tucail canan an brín sé míún tucail canan nó bh pingin sáir sé ile ha hín ar sanna thucail. A mis minige tukal kanen kan bruin sé kanen lawerst mar nach lawerstachke chadike kanen agus he sin chokutermach vi bruin ruúe. Ma bheit mis do a rosclaigh an doras sa marach sé déis hí an ruta gin chu se bh choch a bhfuil si se i gúsach i trochluich a bhfuú a dul sios a rátat nó a bhfuil nas choige is se glas a vacumse a sa seán láin far a barach búrstein stocha na hása leidú. Well, a glasakemse ha sin an he gloset gurike kluche ach haast ha borstakem mar son choldunne. So gaan neike tussen glasakemse chotífrietje sin itjer. A mé ferige cóster in de skolaren dat hi get stei gevalaatje so jaach gulig. Ha mé kritsin gemoor an den kluche agus cho kutremach sa hae ach he kuteach kutremach kanan a vrosnachig. Agus ik amenen mar nach il teich gaket stussen nuun innevach as a glas. He dirif ik amenen kanan a vrosnachig sa dullige kloich konlaig agus sé Beurla a hachgus Beurla go water. An de hele skolakinje has sin konie fiachin ri story oran raune jennig gach la ha puingen gramarakin gach seachkin has ni goperir Dúach bhí annig am cearcail agus brún ruúa fiús a tocail puingen dúach gnátere mar a hat nóchuig mar a lá raibh a mí annig na díinean agus dúach géinnig min céist an de réin mí a chola dunne. Na sé chanje puing lawerst son níre akamse he sin an draat idir ach mis ra fiacham fir a romi há si het a féinach arm an de réniu iáin an de réniu so an so agus is spáir se vakin agus nuair sin gachwa vi het inise big an spáirs an réniu Mrs. Mhàrtainn cha vi Mrs. Mhàrtainn a gal junior skoleg agus dir chonátar is a hoog sin in puinge he sin agus dir a fiachin ru vi a bruin ruúe at sa hat a kluche kuteach gunátere maar hou gopper an puin grammar Ciamar a ha an dú hake ma ach kuteach go féinach wel dit a cho nu jetol kol ik donnie datum en jetol wel dat suur wie fiachin wie na puingen a sin horste gnátere. Fa mé dúirtal éí orsten áan a gáil ach fa sin sin éis Tjefin je heen na hier arm te sé Bí a roeie machen dar. Ha mi NML in de heel goed troig se ha mi han nu go fuse een triangle goed. En je be concert. Cum mí sin am chuoine nach pa mí suas a rad. So Bá tócail sin ar na difriseirse inlachgan car an nátaide agus ábhaisteach a ha dulachah agus de thucu in éisiimtar sin in de réiniu. sé uan an bheit mu sé féideach sé na hamanan a bheit sin nach deacha flánaich a bheit uan as bual éiad an cúitcánan éiad na structure an achge nó bheit stickig achge goharis nu a ha ruúta gin gáireach an sáslis. Bí klas hunn mak am te fat na tiite a ha mi cho sé na monían agus opi mit an merachgan agus tíach bar páirte spórs as fialaga tíach a fiachin ri ví torsteore a cuiinige go rutten an an dóin tífrite. Goéire a mé swinnig féimte hí nach chléisiige geworden de haarlin an join wike. Féimte hí Johnnach a bhí le nonsens. heen. Agus gevil sin na déanamh an ingstaige gach go ma éfachgach. Ha. Niste
Ha mi beachcach éiad darút, agus mar siche dús bí had éisteachí atas bí ísachcha go bh sin féinach go ar a bhí smuoinecha géad mian. Mian ar son feughlam Gàidhlig ar son an áiriteach dí bheith as sin. Agus cuideach dé cála a bheith agat ar son teacher úd, teacher práví. No cuid cin ha. Dúige sa bí. Ge cheau ná. Dé cála bheith agat. Ma bhíon, honestly. Tá sí mi. Barach goras an léomh a mí smuoineach ulas agad anil mar a chanas at sideways schemes san bí acin. Nar ha féchcin go bhfuil leanamh is trí he carantíirih ag amanan. Hasin ju le go déasach a rutan sin hín agus bhí é mátíireach ná big barach leorichin léhí, skimichin léhí acin ha ar a chuidir dói bhó, an Gaelic bhó hús. Decodable reading books mar sin ha mi smuoineach is tócha gur sin na chanineach. Ha imimeach ruúile chuteach chu ráis na sean language assistants gus an begat sin acin ar an canan a bhrosteach agus. Agus dé chanin dé cóide. A mi smuoine actually sé ruúta chanin tíach mar heisní a bhí briúir ír cáirle bhgúile agus gabh cáirle chuideach. Le facad, ha duine ann ar sonta chuideach díach íarpic an chuideach agus fiaché. Get nach ilús muinecha óhaine le nóprí sin, bhil fiaché, díach gabh an cáirle chuideach. Ha min dalacht leis thuúlacha, well hanne mi ri íte a dal nu na thuí na haire a program seo fé mé thula tripríic mé le ha mi dalacht ach sé iad in je hain mun lévih agus roin gomanas arsing de Eden agus comas an lévi a chaiscríbe go hús an Gaelic. Ha mi clean sin cáisiid de luchchicas gur fioch na dúcha a bheith a sein anún selam sin mi join lévih agus na haíorn. Míle taingur son a bhí cálar in dú. Tap le go mór Gwen. Jerry. Sinna ceh críoch a frógram, ha sin an dágus go de chartadh. Bhhailm taingmhór a thart de hol morastig agus carnan na Gaeltach a head atas a bhúneich ar son srí ile. Chai an trí seo a dhéanamh le teich istúd ag Ian Mhàrtainn fo Telt Media. Agus goríadh taingríise ar luchgéisteach. Ma ha seo ar cartadh déna cíneach an tarsú cóig rinneach an gain. Agus ha sin róháiste ar beachcin an cuideach, mu gin gena programman, ach gus sáiriste má chart program a hún goibh de sré a trí, an begaí acah an bharrachd video. Le go bhéicinn trna mian an socialte nó goríadh ar seolah postí achaspod@gmail.com. Ceirs ma ha, sinna go bheith gus an program beannach léibh.